lagi teman-teman. Kali ini saya kasih tutorial untuk kasih sound effect. Ya kayak gitu lah, yang twing apalah kayak gitu dah. Oke, kalau saya sih pakainya MP3 Juice ya. Di sini komplit banget, kalian bisa download sounds yang dari YouTube, bisa dari mana aja bisa, jadi semuanya berupa soundsnya aja. Kita searching funny sound effect, banyak banget pilihannya. Kan bisa baca source-nya di YouTube. Kayak gini lah contohnya. Oke, ini aja kita download aja. Oke, aplikasinya saya di sini pakai Audacity. Ya, ini aplikasi paling simple untuk mainin audio, mainin sound, ngekrop. Itu tadi udah punya banyak sebenarnya. Saya di sini ada Funny Lock apalah banyak. Coba kita kasih yang rebusan, kita download aja. Ini betulnya kayak gini, banyak banget. Nanti kita tinggal crop aja. Jadi kita ini nyiapin senjata lah nanti. Ya, tinggal langsung masukin aja nanti kalau pas ngedit. Bagus nih tadi twing. Kita tinggal drag aja. Drag dari mana sampai mana kita drag. Kayak gitu. Langsung kita copy aja, copy. Kita open new. And then kita paste aja. Jadi ini kayak gini. Nah, so kita export. Pakai formatnya WAV aja, nggak tahu kalau pakai M3 kenapa nggak bisa. Kita kasih judulnya towing. WAV-nya yang 24 bit ya. Oke, kita save aja. Kasih judul twing. Mak twing. Harusnya mak twing. Oke, tadi saya sudah nge-crop beberapa sound effect. Kayak gini lah rata-rata yang sering digunain ya. Pasti kalian gak asing dengar suara kayak gini. Sound effect itu nambah kesan banget ya. Kalian kalau lihat gambar aja nggak ada soundnya kan, krik aja kita bunyi. krik. Ini gue seneng banget ini, Titanic Funny Flute. Oke, kayak gitu teman-teman, gampang banget. Selamat berkarya, coba sendiri ya. Terima kasih, jangan lupa subscribe, komen, dan like. Terima kasih, bye.